Tsawm hta bai dinghku hta, tsawm hta bai tsawra myit rawng ai, Wunpawng shayi hpe grai hpan da ya, rang le myit dik la ma sai. Nu da lai dinghku hta, nu da lai sari hte hpring ai, Wunpawng shadang hpe grai hpan da ya, hkawn le myit dik la ma sai. Hpungdim makarum garep n ra hkrum ai anhte, Karai a man, masha a man, ga shaka hte gaw de dang da ya. Hpungdim makarum garep n ra hkrum ai anhte, Karai a man, masha a man, ga shaka hte gaw de dang da ya. Dai ni ndai ting hta e ngai Tapya lanu, nye a shayi sha, Hpan Mai hpe hkungga la la ging ai hpung sara ni hpe ap jaw dan ai. yawng taw nga, chyu nang hkap. Ya ahkying ten kaw na, anhte hkrung ra ai kyu hpyi hpawng lama hpe anhte hkaw hpang sa wa na re. Ya dai ni tsawra ai nu wa hkungga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe e, ya ahkying ten kaw na, nawku daw jau sutdawng shang wa na matu saw shaga dat ai hku re. Dai ni na nawku daw jau hpawng gaw, Karai Kasang ra sharawng ai hkungran poi rai nga u ga. Bai nna, Karai Kasang a man e mung, shinggyim masha man e mung, hkrak sha rai na, anhte ga shaka la ai kyu hpyi hpawng rai na re. Ndai kyu hpyi hpawng hta e, ya ahkying ten hta e, lanya na kashu kasha rai nga ai, madang, lahkawng hte e, labya, Hkawn Mai Yan a hkungran poi hta e, sa du dung nna, ya ahkying ten hta ninghkap ra lam ni nga ang yang, ya ahkying ten hta shana ya mi. Ninghkap na lam naw nga ai kun? Ninghkap na lam naw nga ai kun? N nga sai hte maren, ya ahkying ten kaw na anhte, dai ni na, Karai Kasang a man e mung, shinggyim masha a man e mung, ya ahkying ten kaw na anhte nawku daw jau hpawng hkungran ai hpawng, ga shaka hpawng hpe anhte hkaw hpang sa wa na re. Chyum mungga hpe hpyi na nngai. Shing rai, shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Arai nna Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu mu ai. Anhte hpawng ap kyu hpyi la ga. Wa Karai Kasang e, nang a chyeju hpe anhte dum shakawn ga ai. Nang wa gaw shinggyim masha ni hpe nnan hkan shalat dat ai shani hta, Adam yan Ewa hpe nnan hkan shalat dat ai hpe anhte hkam la lu ga ai. Adam gaw shi a garep nra hpe shaw la nna, Ewa hpe hkan nawn da nna, mayaw dinggaw de wa nna, mungkan hta shawng nnan na lam, dinghku hpe nang wa jaw da ai hpe anhte chyeju dum ga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe mung, ndai Htai mungdan de nga nna, nang wa nhtoi jahtoi na matu ndai shara de dum sa wa ga ai re. Matut na kyu hpyi mayu ga ai. Dai ni nang wa kashu kasha rai nga ai, madang lahkawng hte labya Hkawn Mai Yan gaw, dai ni nang wa man e mung, anhte shinggyim masha ni law law man e mung, bai nna, shawa masha law law man e mung, anhte ga shaka la ai kyu hpyi hpawng, nang wa man e hkungran ga shaka la ai kyu hpyi hpawng hpe ya ahkying ten kaw na, anhte hkaw hpang sa wa na ga ai. Nnan hpang sa wa kaw na ka-ang, ngut re kaw du hkra, nang wa kaw na chye pra wenyi, yu dum yu hkrat nna, lam woi ningshawng tai ya nga mi. Dai hkye hkrang la lu Madu Yesu mying sang hta, ndai kyu hpyi hpawng yawng hpe shawng ap da nna, ya ahkying ten kaw na nawku daw jau sutdawng shang sa wa na ga ai, tengman san seng myit htum ai Madu, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya anhte Karai Kasang hpe chyawm shakawn na matu mahkawn jihkum, 365. Mungga dang yawng rawt nna Karai Kasang hpe chyawm shakawn ga. nna, shana ra ai hte hkalum ga tsun na hkying ten rai nga ai. Chyeju kaba sai. Hkungga la ra ai hte, dai ni na, shadang sha zuphpawng hte ji sha, Labya Hkawn Mai yan a hkungran poi hta sa du dung kabu lawm ai, ni ai zan ai, shara shagu de na, ahkying jinghku lawu lahta kahpu hpunau, mayu dam a shawa daw sa yawng de hpe, ndai shara kaw na, dum dam du ni a malai ngu nna kabu gara ap tau la ga ai law. Myu sha, htunghking shadik shatup, jahkum tsup ai lam hta, n hkum tsup ra rawng ai lam hpe mung, hkungga ai mayu hte shawa daw sa yawng hpe hpyi nem tawngban ga ai law. Dai ni na hkungran poi hpe sa du hkungran ya ai, hpung up hpung sara, tingnyang up, boyfriend, shadu lu shadu jaw ai, daw jaw daw ya, hpajau hpren, mawn sumri, manam tau, madum sumpyi hku nna, sa grum la ai yawng hte, ndai kaw sa du dung lawm, kabu lawm ai shawa daw sa yawng de hpe ndai shara kaw na chyeju dum ga ai law. Hkungran poi ngut ai hpang mung, anhte garai n ra ai sha, ngu n ngu timung,